Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos a sinta ku Noel Pinedo. Noel, e hóben aki m'a entrevist'é na 2019, 6 aña pasá. I m'a sigui su desaroyo riba su plataforma, riba media sosial, riba tur su ret, m'a siguié. I awor ku e ta na Kòrsou, mi por a laga bai sin mi papia kuné. Pa nos bai tende Noel, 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 konosí komo Noel, si. Pa tende di dje, kon su proseso a bai, for di 2019 ku nos a papia kuné 6 aña pasá te awor aki, nos sa ku e ta den teatro, ta hasi hopi kos, ta kanta. Noel, hopi kos, hopi kos. Bon bini serka nos. Bon dia, danki Valesca, danki pa tin un dia mas den programa. Ta un honor semper. Si. No, mi ta hopi kontentu di tin nos hóbennan, bo semper m'a bisa, mi ta gusta entrevistá nos hendenan, no hóbennan so, nos hendenan ku ta hasi kos remarkabel na Hulanda. Nos tin hopi yu di Kòrsou ku ta riba den áreanan asina positivo, ku no ta tende tur bia di nan. Anto ta bisa kada un ku mi tende di dje, mi ta grab e tende, mi den bo kaso, mi di no, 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 mi tin ku entrevistá promé bai bèk. Konta mi, na 2019 mi ta kòrda nos a sinta ban di Renaissance, nos sinta papia, b'a presentá bo buki e tempu ei, Algu pa mi tera. Precies. Pues Algu pa mi tera a wòrdu publiká na 2017. Anto e ora 2019 ora b'a entrevistá mi ta e promé media tour ku mi a hasi ku Algu pa mi tera na Kòrsou. E tempu bo ta tin mas o ménos un aña i mei pa 2 aña na Hulanda. Si, un aña i mei pa 2 aña na Hulanda. Si. Anto b'a bai bèk, di mes bo ta den bo estudio. Konta mi kon a bai ku bo estudio, nos konosé hopi hóbennan ta bai un direkshon, si nan kambia direkshon, kon a bai ku abo? Pues manera m'a bisa na 2019, m'a kuminsá ku un opleiding marketing communicatie, anto despues si e of mei mei di e opleiding, di e promé aña di e opleiding, no tabata lokual ku mi ta ke, pero mi a opta pa bai hasi arte, dus mi a gewoon skapa e tentamenweek ku ta tin ei, anto bai hasi mi audishon sin bisa mi mayornan nada, pasobra ta ègt algu ku ami tabata kier hasi pa mi mes. Anto ku e suerte di universo nan a tuma mi na MBO Theaterschool Rotterdam, kual mi a studia 3 aña einan, gradua ku un solo ku yama Man erger je niet, kaminda mi a challenge e maskulinidat òf e norma rondó di maskulinidat foral den nos kultura. Anto despues di nan a tuma un aña di break pa mi por a traha entre dje fásil manera mi ta bisa, pasobra ta tin ku hasi audishon tambe pa skol, pero lamentablemente mi no a wòrdu tuma, dus un bia bo ta wòrdu tuma hopi fásil, pero despues por ta no. Despues mi a hasi audishon pa HBO opleiding. E promé aña ei no tabata mi aña pa mi den un HBO opleiding, dus mi a bai traha na banda, trabounan simpel, no, dus ègt den horeca, mi ta assistant shop manager, pida pida kosnan, dus gewoon dagelijkse leven. Pero mientras tanto ku mi a hasi esei tambe mi a bai sigui algun kurso di teater, bijvoorbeeld mi a join Docs, mi a hasi audishon pa Docs. Docs ta un kompania di teater pa hóbennan entre 14, si mi no ta 14 pa 20, 25 aña. Anto bo ta hasi un trayekto di mitar aña òf un aña kompleto, anto esei mi a wòrdu aseptá p'e, mi a hasi un aña, anto e siguiente mitar aña mi a bai hunga den un voorstelling profeshonal anto kual nos a wòrdu nominá pa prijs na Hulanda tambe. Anto despues mi a hasi skol di, mi a audishoná atrobe. Juist, mi a audishoná atrobe, anto mi a logra drenta eigenlijk dos skol di arte na Hulanda, anto mi mester a skohe kua mi kier a bai. Ke ora bo tin un eskoho. Si, un luxe keuze, ja. Un luxe keuze, si. Anto kua b'a bai ori? So, mi a wòrdu aseptá na HKU pa audiovisueel media, kual tabata pa pelíkula. Anto mi a wòrdu aseptá tambe na Amsterdamse Toneel en Dans Academie pa aktuashon, anto mi a skohe aktuashon. Mi a skohe aktuashon. E ta e tabata un desishon ku no tabata e mas fásil pasobra mi kier a hasi audiovisueel media, pero na 2019 bijvoorbeeld nos a tin e kombersashon, mi por a papia hopi oppervlaktig riba kiko ta e desishonnan ku mi a tuma, pero awor aki mi por bisa bo ta tin hopi kos ta bai den tuma e desishon si mi ta bai hasi e skol ku mi tabata ègt ke na promé lugá òf mi ta hasi mi di dos eskoho. Anto esei ta tin ke ber ku e nivou ku lo mi ke ta pará riba dje, anto e nivou ku mi kier a siña, anto e nivou ku mi kier a trese bèk Kòrsou. Lamentablemente mi no a konektá kompletamente ku e skol ku tabata esun ku ami tabata ke, pero sí ku esun ku mi ta tin mester na e momento ei. Dus mi a skohe pa Amsterdamse Toneel en Dansacademie, anto mi a hasi aktuashon un aña. E un aña tambe siña mi ku lokual semper mi ta ke ta e parti di regisser, dus directing. Anto kual mas e audishon pa HKU Audiovisueel Media. Pero e mas skohe bo sa, mi ta hasi e un aña aki, haal mi propedeuse, tur kos netjes, anto mi ta bolbe hasi audishon pa un otro opleiding, kual ta direktor di teatro, mi a wòrdu tuma na dje, anto awor aki mi ta den mi di tres aña. Di direktor di teatro. Di direktor di teatro. Si, nan, nan, nan tin un palabra ta bisa ku tin diferente kaminda pa bo yega Roma. Juist. I bo a kana e kamindanan ei. Juist, ami a kana Diferente kaminda pa mi por yega. Sí. Pa bo por yega kaminda bo ke yega. Precies. Sí. I Noel, bo ta bo ta yegando, bo ta sinti ku bo ta yegando kaminda bo ke ta? Mi ta sinti ku mi ta yegando kaminda mi ke ta. Esei, esei, esei sin duda. Naturalmente si ora bo ta na Kòrsou bo sa mayornan ke pa bo keda sinta, ripití aña ta laf, etcetera, etcetera. Anto mi a bai kese Hulanda. Anto mi a realisá ku mi no por sigui preshoná mi mes pa no ripití aña. Si mi tin ku ripití un aña, mi ta ripití un aña. Si mi tin ku kuminsá di nobo, mi ta kuminsá di nobo. Paso mi ta kere firmemente ku si no ta di bo awor aki, e lo ta di bo despues. Pero bo tin ku si traha pa bo yega na kaminda etapa bo pon-e. Pasobra ta di bo e ta anyways. Ultimo mi a mira un quote riba Instagram ku ta bisa, E rason pakiko bo ke e soña asina tantu ta pasobra den e Vida previo bo ta tene caba, dus bo a proeven ta wak bo kere atrobe. Esey ta locual cu ta motiva mi pa si mi tin cu haci ripiti algo mi ta ripiti, si mi tin cuminsa di nobo, pero no significa cu mi ta give up, pero gewoon manera bo bisa, diferente caminda pa yega. Diferente caminda, si. Bo ta bezig, bo no ta impresiona otro, pero bo ke impresiona bo mes. Si, bo ta core coach. Aha. Bo ke impresiona, si, mi no lo idea, bo ke impresiona bo mes. I esei bo ta bezig kuné. Esei a keda mesun kos, si. Esei a keda mesun kos. Si. Konta mi algu di su mi sa ku bo ta tin ora mi sigui bo riba bo plataforma, bo tin diferente obranan di teater i sigur e e parti di sklabitut di ultimo aña pasá biniendo bo aki, bo tabata tin diferente parti ku bo a forma, bo a forma di dje. Si, ta tin diferente Evenemento berdad cu a forma parti di dje manera Tula Herdenkingsconcert cu Clifton End e aña aki den ita, Internationale Theater Amsterdam. Tambe mi a para dia diesshete di augustus na Amersfoort. Tambe ta tin un presentacion pa un stichting. Mi ta worde acerca hopi Riba e tópiko aki mi ta kere pasobra mi ta vosifer'é tambe riba internet kon importante ta eigenlijk pa nos por keda kòrda ken ta Tula, ke ta kòrda kiko ta nos historia. Ami ta un hende ku ta pensa bo no mester keda mará na pasado pero bo tin ku wak pasado pa bo no bolbe ripitié. Anto mi ta kere esei tambe ta reflehá den mi trabou pa kual nan ta aserká mi pa mi por hasi tipo di Ode nan e na e heroenan aki. Sí. Pero hopi di bo obranan tambe bo ta konsentrá riba e parti ei, no? Riba e parti di bo pasado, e parti di sklabitut. Hopi di bo obranan tabata den e direkshon ei? Sí, dus mi mi ta mi ta preferá di bisa mi obranan ta mas personal. Oké. Dus mi ta un hende mi ta mi ta mi ta care pa mi nos pasado komo Kòrsou. Pero mi ta purba di hasi mi obranan mas relatabel posibel. Anto mi ta purba di mustra e partinan di Kòrsou kaminda òf e parti di kultura di Kòrsou kaminda ta hopi mas skur di lokual ku nos ta pinta di ta. Anto ora mi focus riba pa bisa sklabitut, mi ta focus riba e doló, mi ta focus tambe riba e resilensia ku nan a siña nos pa karga kuné. Awor aki den e presente i tambe pa nos por kontinuá den futuro. Dus e riba bisa mi ta tin mi ta skibi poesianan tokante di e lucha, no tur mi ta skibi tokante Tula, pero mi ta skibi si poesianan tokante e lucha pa bo por tin un voorbeeld i un inspirashon pa kon abo tambe por karga ku bo lucha den futuro. Entonces mi ta hasié pa medio di musik tambe. Dus semper lo mi tin un pida tambú, un pida chapi ku ta kompañá mi òf un piano, un balada chikí pasobra. Komo gran fanátiko di defuntu Seth Wright, ke en pas deskanse, mi stima un balada, anto eseinan tambe ta kompañá tin ora pa karga ku e lucha òf e peso ku por ta nos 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 tin riba nos mes. Sí. Anto bo gusta kantamentu tambe? Stima. Bo stima kanta, bo stima kanta. Stima. Bo a desaroyá esei tambe? Sí. Kantamentu a kuminsá, mi ta basta outodidakto ku kantamentu. Na chikí mi no a bai lès di muzik pa kanta, sí mi a bai lès di Camino Moron pa toka piano, pero no pa kantamentu. Kantamentu ta ègt YouTube, duna, etcetera. Anto despues mi a bai mbo Teatro School, einan e ora ei mi a ègt haña lès di kanto na un nivel, un nivel pika. Mi no di bisa alto, ta un nivel pika, pasobra el a, e ta, e ta, e ta, kon ta bisa? E ta. Dag bo uit pa bo por saca bo stem, maske bo a bisa bo no por canta manera bo ta kere lo bo canta, pero echt bo tin cu haci. Anto esey a pone cu toch wel mi a crece den dje, mi tin mas confiansa den mi stem, mi tin mas confiansa den e poder cu mi stem por tin. Anto ya, ora bo ta na Hulanda cu bo conoce diferente hende, bo ta tene diferente zonido tambe, bo duna na bo por practica, bo ta cue nan, anto bo ta hinca nan den locual bo ta haci. Anto asina mi a bin ta develop e mi cantamento, anto mi style di cantamento. Awor aki mi ta ripara cu mi ta bora di boek hopi bia pa e yora, e canta yora cu mi tin. Dus mi por, mi tin diferente manera pa canta, anto un di nan ta canta yora, canta e lamento. Cu esey ta? Anto esey tambe e su! Nai ma. Liber, libertad, saca mi fo'i dje scuridad. Casi casi mi tin cu saca un poco casi casi lo ta keda idea nan. Sí. Bunita esey esey ta e canta. Esey pa ami ta mi canta di lamento dus mi ta reke mi ta sake mi ta primi e juice fo'i cada palabra cada emocion mi ta un gran musical fan dus ora cu mi anto atrobe Seth Wright Seth Wright ta un perform tabata un performer cu ora e canta bo ta mira ke ta bisa bo ke ta canta bo ta mira e ta pinta Mane pintor pinta mi like e bo ta mira e pintor ta pinta e isla e ta pinta e ta pinta e cultura enton asina ei mi ta kere mi ta aspira pa ta den mi tambe su arte si. Awor bo menciona bo bo mayornan hopi bia nos tin cu mayornan no ta sostene nos muchanan cu ta bay den arte abo ta completamente den e direccion di arte no de parti di teatro kisina Kon e sosten e tabata? Bo sa manera mi a bisa ora mi a bin mas di marketing en komunikatie. Wak, mi a mi ta tin gespreknan ku mi mayornan kaba ki mi ta bin hasi Hulanda, anto e plan ta hasi algu ku por trese sèn den bo saku. Dus promé mi a bai Hulanda komo event organizer. Like mi kere bai siña pa bira organisador di evento, pasobra mi a mira si tin potenshal pa bo organisa evento na Kòrsou. Befòrbeeld wak kiko a pasa ultimo simannan. Bo por organisa casamentu, bo por organisa, bo por organisa tur. Ok, ma yega Hulanda, lamentablemente e opleiding tabata yen, dus Miami ta haci un otro opleiding, marketing en communicatie. Atrobe, m'a keda den dje pasobra mi di mester tin un kopo mi mayornan sinti nan mes orguyoso di mi. Anto mi ta haci'e pasobra ya mi sa un tiki di dje, mi por haci marketing, mi a saca un buki, mi mete propagand'e, kom goed, no mi ta siña tambe kon pa haci marketing pa ami despues komo artista mi por carga mi mes. Pero, wanneer mi a bisa, mitar aña den e opleiding, mi kurason no ta bati p'e kos ei. Anto ku mi ta bai hasié kuater aña òf tres aña òf kuater aña trae otro, depende kua skol bo hasi, no? Kon mi ta bai mantené? Winter ta dal aden, depression ta dal aden, bo ke bai bo kas, bo ke ta, bo sa kon e no ta. Anto di mi a opta, despues den januari, ora mi a mira ku audishon a habri, nan a manda Anton de Bies, kual Degir Pieter a manda nan pa mi, kual tambe a studia na e skol ei. A manda e e open call pa audition pa mi. Anto cu mi bisa bo lanta e siman di e tentamen ey, bay e prome dos tentamennan despues sali scol disdi cu mi ta bay haci audicion siguiente dia, esey mas. Pero mi no a bisa mi mayornan. Pasobra mi no tabata, mi ta tin uno miedo dje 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 opinion. Anto dos mi ta pensa. E reaccion cu bo ta bay haña, no? Precies. Pasobra e no ta un cos cu ta trece sèn. Na Kòrsou antes Arte no ta un kos ku ta hinka sèn, no ta hinka sèn den bo saku. Te dia djawe nan nan hopi hende ta kana ki opinion ei. Pero nos a yega na un bèki. Pero tabata un kos ku ami tabata ke, anto mi a pensa pero no bai bon ta bai build up un un penshun. Kon bo ta hasi ku seguro? Kon bo ta hasi ku ki? Kon bo ta hasi ku tòrno? Anto mi di bo sa mi no ta interesá den nada dje ku nan as long as mi ta ègt eifó hasiendo lokual mi gusta. Dus e felisidat di carga cu mi soño e cos mi ke keda sinti constantemente. Anto esey a pone cu mi a bay. Ora cu mi a logra, ora nan a mira, dus mi ta sa cu si mi drenta anto mi mustra nan cu ate papel aki. Nan ta bisa cu mi a acepta e con ta bisa e preocupacion lo baha. Esey ta mi pensamento. Pero e preocupacion a bira net un tiki mas tanto. Pero esey lo a baha si mi ta kere wanneer mi ta hanchi mi mama, mi tata nan a bay cuminsa haci un tiki onderzoek anto wak. Kiko por torno bolbe, dus de repente mi ta haña video nan ta manda mi di Albert Escobar, di ken di ken, di wak nan ta haciendo aki, wak nan ta haciendo allá. Dus yo a ripara ku e buki a wòrdu saká na 2017, si nan ta sa, òf e proseso kuminsá si nan ta sa, si nan sa, anto m'a logra di kuminsá ke lo no por. Anto asina tiki tiki m'a logra kambia e ambiente òf at least konvensé nan ku mi ta bon. Esei ta e kos mas importante, mi ta bon, mi ta ok. Anto mi ta bisa ku arte ta flor ku regenboog ku kos dushi so, no, pasobra kere mi bo ta lucha, bo ta yora, bo ta kibra. Arte ta un kos hopi hopi frágil anto personal. Dus, unda tur ora mi ta felis ku lokual mi ta hasiendo, pero e ta hasi mi felis si tur ora ku mi hay un chèns, si bo ta komprendé ke mi ke men. Dus esei nan ta mira, anto mi ta kere p'esei nan tambe ta trankil awe. Nan ta trankil, si. Pasobra esei ta un di e motibunan dikon hopi bia mi ta gusta entrevistá nos artistanan, no artista di kanta so, pero nos artistanan ku ta traha obra, nos artistanan di teater, pasobra nos tin un par di artista di teater, mi ke men wou na Hulanda. Mi ta gusta entrevistá nan pasobra nos mester kibra ku e tabú serka nos mayornan ku e mucha tin ku impreshoná nos. E tin ku bai, e tin ku bai siña un kos ku e ta gana poshi plaka, un kos ku ku e ta siña den ofisina, bai abogado, dòkter. Anto probablemente e kos ei no a hasié felis manera bo a kabi bisa. Abo ta hasiendo un kos ku ta hasi bo felis. I tur ku m'a entrevistá a bisa mi mesun kos. E plaka no ta asina importante pa nan awor aki, pero e felisidat ku nan ke tin. Anto ya, awor aki nos ta yega na e parti di plaka. Aha. Bo ta, bo ta, di tur loke bo ta hasiendo, Noel, bo ta logra biba di dje sin ku tin mester di hasi algu tòg otro na banda? Na e momentonan aki no. Honestamente no, paso mi ta bayendo skol. Si mi no tabata bai skol, si, manera mi a bisa, entre e mbo teaterschool ku mi ku mi hbo opleidingnan, mi a traha. Mitar aña mi a traha normale banen, dus trabounan normal di nuebe pa sinku, anto sobra mitar aña mi a letterlijk sobreviví riba un òf dos trabou di teater, dus seis luna largu. Anto sobreviví bon, bai ku vakansi bin bèk. Dus bo tin e chèns at least na Hulanda ku si bo tin genoeg resources anto bo no tin skol, bo no tin yu, tambe ta Tambe ta konta, si bo tin un famia e ora ei no, bo no ta sobreviví asina, pero den mi kaso mi ta tin binti, 22, 21 aña, dus mi por a afford di truma tur trabou di teater, biba ku eseinan. Awor aki mi no ta traha na un trabou di nuebe pa sinku, so skol a kuminsá, dus ora mi tin mi mi skol, entre lokual mi tin ku paga skol kual bo a bisa bo studio finansiero ta kubri, Souiso ora bo biba na Hulanda pa nuebe aña bo gastunan tambe ta subi dus ta kubri tur kos. Anto ami no ke bai pidi extra lening dus ora mi ta sòrg pa oke weekendnan mi tin trabounan di performing. Ora mi no ta mi no ta biba for dje pero mi ta sobrevivi kuné si. Sobrevivi kuné si. Tin un diferensha entre e biba ku e sobrevivi. Anto mi ta sobra un tiki den saku pa mi por hasi mi sobra ku nan. Pero dor ku bo ta hasi arte tambe bo tin ku ta hopi konsiente di Kuantu trabou bo por haña òf kuantu trabou bo por regel pa haña, anto kon bo ta bai om ku bo sèn. Esei ta importante pasobra ami ta kòrda e promé aña ora mi a hasi ZZP, at least e promé dos añanan mi a hasi e fout di mas grandi di kual ta no pone bo sèn di belasting un banda. Anto ora ku belasting bin despues ku bo tin ku hasi bo bo btw aangifte, no omzetbelasting sorry, no inkomstenbelasting, inkomstenbelasting. Mi no ta tin nada. Nada. Bo tin ku paga bonchi, bonchi sèn bèk ku luna bo ta saka bonchi sèn si mi kabi bai vakansi, mi kabi bin. E ora mi di oke, bo sa kiko? Awa ke ora pa mi hür in un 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 accountant, anto pa kolmo un amiga di mi ta accountant, dus mi a hür e in, a trobe no fabor, gewoon paga loke bo tin ku paga, regel pa bo papelnan ta na òrdu, pa bo numbernan ta na òrdu, pasobra si no e ta bira un bataya largu, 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 largu. Dus asina mi a logra. Mi ta logra sobrebibí ku lokual ku mi ta hasi te ora mi kabe studia. Atrobe e ta hinka sende mi saku, pero pasobra mi ta studiando di djaluna pa djabièrnè mi no ta haña chèns di hasi un proyekto, pasobra arte tambe na Hulanda bo ta traha di djaluna pa djabièrnè. Pero oranan variá. Variá, sí, sí, oranan variá. I nan ta traha hopi ku proyekto. Bo ta traha, ta de, sí. Depende den kiko bo ta, no? Presis, presis. Depende den kiko ta, bo ta, bo ta haña bo ku proyektonan ku bo no ta haña sèn di dje no, pero pa pa skol mi ke men di. Sí, presis, presis, presis. Dus pa skol ami tambe e proyektonan bo a bisa mi ta per blòk. Proyectonan ta nos examen. Otro muchanan tin cu siña den un buki pa bay traha echt tentamens na mesa. Nos tin cu traha durante cuater siman of seis siman un obra teatral of un pelicula, un documentary of un photo exhibition. Anto bo ta haña e siman ei pa bo ta riba dje, anto bo ta perform dos dia, bo ta presenta nan dos dia, anto ta cla. Ba ba haal bo examen of bo no haal bo examen. Dus hopi dje proyectonan cu mi tin tambe, anto esei ta e great di dje paso mi ta mira nan tur como proyectonan oficial. Algo cu ami a siña haci paso hende ta bin wak nan, anto ora bo caba studia e hendenan cu a wak e por ta dos tres aña pasa ta bin pidi bo pa bo haci un proyecto pa nan, nan ta actually paga bo. Mi ta tin bijvoorbeeld den mi laatste proyecto mi ta tin John Leerdam, Felix de Rooy a bini, Rose Leerdam, Ta Bilo tambe a hendenan bini. grandi. Si, pero ta hendenan cu bo sa cu mi ta admira anto unda mi ta mi ta Mi ta invitá nan pa nan bin gosa di e trabou, no pa nan bin wak si nan ke traha ku mi òf no. Kual ta kos ku hopi hende ta hasi kual ta bon, pasobra bo tin ku traha bo nètwèrk. Pero mi ke pa hende bin wak mi trabou, konektá kuné na e nivel ei, anto e ora ei bo ta saka bo mes sam si bo ke traha ku mi òf no. Mi no ta traha trabou pa hende bisa, pa mi bisa mi ke pa hende bin wak pa wak si nan ta traha ku mi. No. Wak ku bo ta konektá ku mi. Pasobra ami si ta konektá kuné. Sí. Noel, kiko ta bo soño di mas grandi awor aki pa loke ta trata bo obranan? Kiko bo tin? Mi sa ku bo ke kaba bo skol i bo ta bai kab'é tambe, pero kiko ta bo soño? Wèl, awor aki algu ku mi no a bisa den e entrevista, mi ta hasi fotografia. Dus mi a kohe un kamera tene, anto mi no ke lag'é lòs. Mi tin un página ku yama Visuals, anto Visuals ta Eigenlijk un un manifestashon kontra di tabú riba kurpa humano. Dus mi ta saka potrèt di kurpa i hendenan sunú, mas di vários na Kòrsou aki ku a bai bèst wèl viral, a wòrdu di featured den Fresco magazine online. Anto e trabounan ei ta papiando ku hopi hende na Kòrsou, pero tambe na Hulanda mi ta ripará. Dus e oudiensia a krese ku awor aki mi tin un reach, no un following, pa hende no kome mi keda, un reach di kasi 100.000 hende ku ta wak mi página per month, dus pa luna. Anto mi ta kere mi soño di mas grandi awor aki ta pa e esaki, dus mi fotografia, lokual ku mi ta pone, lokual ku ta mi poetria, poesia visual, Mi tin mi mes exhibition. Mi tin mi mes exhibition kaminda mi por present'é vooral na Kòrsou, kaminda hende por bin wak sin mester husga, sin mester tin un tabú, kaminda tur kurpa por wòrdu halsá i atmirá. Esei mi ta kere. Anto despues souiso teater, pero ku mi tin años ta teater kaba, semper mi ta buska pa ekspandé den otro disiplinanan di arte i wak ku mi por kombiná. At the end of the day, Ami ta un artista multidisciplinario, anto mi lo ke ègt hasi uso di kada un di mi disiplinanan. Bo a sigui skibi poesia? Si. Pero bo no a saka mas buki? Ainda no. Despues di dos, esun di 2017, no a bin mas buki? Oke, bo bisa ainda no. Ke men di tin un kos na kaminda ei mi ta kere. Mi tin un buki, ami tin un buki mas, sorry, bo pone mas difícil. Ami tin un buki mas. Mi ta bisa ami tin e pasobra ta ami tin e riba mi riba mi dokumentonan anto mi ta purba di les'é pero e ta un buki ku ta papia di hopi kos personal. Mi ta sinti ku algu pa mi tera tabata un buki kaminda ku un hoben enton esei e tabata un hoben di fo'i di su diesun aña te ku su diesocho aña a skibi. Anto eseinan bo ta lesa. Dus un hoben a papia tokante politica i Kòrsou, su agradesimentu, su amor, kual ta perfekto, pasobra ta puro anto e tabata inosente. Anto awor aki mi ke saka un buki kaminda ku mi ta papia tokante di suisidio, problemanan mental, abuso seksual, kibramentu di kurason, amor pero na un nivel hopi mas grandi, kompartibilisá e e diferente fasenan di amor i diferente amor pa diferente hende, queerness, entonces esey ta locualnan cu mi ta hopi mas abri, anto e buki aki tin hopi mas poesia ke Nos prome. ta un buki, osea un buki. But si, si, esey esey ta esey ta mi mi ta kere esey mi ke hasi. Esey bo ke hasi. Mi ke mi ke saca un buki cu suficiente Palabra ku ta ku ta laga hende keda bezig pa sigur un sinku aña. Hopi bon, hopi bon. Awor ku bo tin nuebe aña bibando na Hulanda, kiko bo a ripará ku ta e kos mas difísil pa bo aseptá na Hulanda komo un yu di Kòrsou? Tin Kos mas algu difísil pa mi ku aseptá bo na a Hulanda. struggle kuné, ku bo kier a, ku bo ke trese esei dilanti tòg pa habri wowo di otronan, nos Bo hóbennan? sa, mi ta kere anto mi ta m'a splika ku aki hopi bia, anto vooral riba TikTok wanneer bo ta bisa bo ta sigui mi, mi ta kere nos identidat, vooral nos identidat na Hulanda. Mi ta un mucha hòmber yu di Kòrsou, mi ta un hende hòmber pretu yu di Kòrsou. Mi pasaporte ta bisa Hulanda, dus ku mi ta un Dutch citizen. Mi a nase riba un isla kolonisá dor di Hulanda, ku te dia di awe no ta nos isla legalmente. Nos ta biba riba dje, ta nos patria, ta nos kaminda, nos ta pone nos kabes anochi anto relahá. Pero lamentablemente e isla no ta di nos den nos man 100%. Anto ora mi wak online ku mi tende nan ta yama nos antiano. Ainda ta referí na nos na antiano. Mi a traha un video riks ultimo week kaminda mi ta splika Antias tabata eksistí. Lamentablemente na Hulanda ainda hopi hende no sa ku dies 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 ta un echo. Ku Antias Hulandes no ta eksistí mas. Kiko a pasa ku tur e eilandennan? Esaki mi ta mi ta kere mi ta mi ta evadié e palabra antiano paso e ta bini ku no solamente un palabra òf e seswa òf e palabra malunan ku ta bini kuné òf judeska òf whatever pero e ta bini ku un stigma su tras hopi mas grandi ku hopi hende ta pensa i hopi hende ta kere den dje. Awor mi sa kuantu tempu nos tin pa nos trena den dje pero Nan no ta us'é pa halsa nos, nan ta us'é pa kibra nos. Kibra nos. Mayoria bia. Anto tin hopi kos ku ainda ta us'é pasobra ya e tabata asina oit dus dikon no no mantené asina. Respektabel, mi ta respetá bo opinion, pero eduká bo mes pa bo por eduká otro. Nos idioma ta mará na e identidat di Kòrsou, di yu Kòrsou. Bo bisa mi si, bo a puntra mi si mi ta papia papiaments, mi ta bai splika bo, bo sa mi ta papia papiamentu. Anto mi ta pone énfasis riba e u patras di e papiamentu. Pasobra mi bisa bo tambe papiamento, anto lo mi tin bai splika bo e aksènt, lo mi tin bai splika bo e diferente palabranan, anto ta bin ku e kultura, e hendenan, e rasa, e orígen i e pais kaminda e idioma ta wòrdu papiá. Dus esakinan ta lokualnan ku mi ta kere mi ta tene mi mes hopi bezig kuné, no den mi arte, Juist pafó den kombersashonnan sosial ku mi ta ripará ku ainda tantu hulandesnan komo ABC eilanders ainda no ta konsiente di e impakto ku e misinformation di nos identidat aki ta brinda. I mi ta kere manera bo a bisa ku meskos ku abo komo e mucha hòmber pretu na Hulanda i hopi mas tantu hende hòmber komo hende muhé mi ta kere si nan tur kuminsá Bai den mesun direkshon aki, bo sa, pa alsa, pa laga nan sa ku tene ki nos a pasa den dies dies dies, nos ta un pais outónomo, mi ta kere nos por logra hopi mas. Nos por, pero ya awo aki ta djente, ta harimentu ta ta bende. Dus pone esnan ku no ta representá Kòrsou kompleto na nada, duna nan e plataforma pa hasi e ridikules, duna nan e plataforma pa hisa e hype. Mi no ke menshoná hopi pero mi a realisá ku na Kòrsou aki último ta tin un evento kaminda ta tin dos hende wòrdu mandá buská for di tera friu pa bin bòks style di komedia na Kòrsou. Anto ta hendenan ku eigentlik riba internet no ta hisa Kòrsou su nòmber na laira at all. Anto mi ta pensa pero boso tin hopi artista aki fonan. Boso ta mira e videonan aki ami ta mucha ku a kana tur e partinan aki bai buska sponsor pa mi por a sponsor mi buki mesun kos ku mi tin hopi otro artista tambe ku a hasi mesun kos ku añanan ta sali for dje pais bai biba Hulanda pa haña oportunidat di komo sa no ta sostene nan manda buska nan pa proyektonan manda buska nan pa eduká boso mes pero hende ta skohe pa keda den e E baki di piská chikí en plats di sali i puru Si nan ta keda den e bubbel ei, sin sali pafó, pasobra wak kiko tin ei for nan. Resiente sei mi ta e yamer hopi bia. Si. Si, manera mi a bisa bo na kuminsamentu di e grabashon aki, e entrevista aki, mi konosé hopi hóben yu di Kòrsou bibá na Hulanda den arte, den teater. Pero nan no ta asina konosí na Kòrsou. Anto esei ta mi meta den e trabou ku mi ta hasiendo ku e entrevistanan di djasabra aki. Mi ke trese nan dilanti, mi ke pa nan ta konosí. Pasobra semper bai, Noel, bo ta tende, sí, yu Kòrsou kiko, yu Kòrsou, nan ta kiko kiko. Pero ta un handje vol ta esnan ku tin ta hasi problema na Hulanda. Esnan ku no ta hasi problema na Hulanda no ta haña e plataforma ei pa nan por trese dilanti tur loke ta. P'esei semper mi ta bisa e programa aki ta habri shownan, e ta habri ke mende mi ta gusta. Ultimamente mi tin hopi, mi ta hañando hopi reakshon di hobennan, di personanan ku ta hasiendo un tremendo trabou, yunan di Kòrsou ta hasiendo un tremendo trabou na Hulanda ku nan ta pidi pa nan bini den e entrevista aki ku ta por nada, ke men di ta gratis e kos aki ta, mi ta gewoon e plataforma, es ku mi ta duna bo e plataforma, mi ta dun'é, mi tin dies aña kaba ta duna e plataforma aki pa nos trese kosnan positivo dilanti, manera Noel a trese dilanti. Mi ta mi ta ègt agradesido na bo. Sí, no, mi ta sigui bo, mi a bisa bo, semper bo sa ku mi ta sigui bo, foi 2019 ku mi a entrevista bo, mi a haña bo un hoben ku hopi talento, anto nos tin ku sostene nos hobennan ku talento. Sigur. Sí. Noel, nos a yega na final di e grabashon. Ah! El a pasa asina El a pasa asina lihe. El a bai sí. Tòg bo ta kere kompartí algu mas ku nos? Ya komo ku mi tambe tin e plataforma awor aki, mi ke mi ke menshoná algun nòmber. Sí. Ya, Aldair Pieters, Kendrick Joshua Grigori, Richarlene Elisa, Shaid Fonsey, Sheldon Angelista, Awor aki na nos skol a bin dos yu kòrsou mas nobo ku a wòrdu tumá den e Akademia di Arte. Bo tin Eugenie Boon tambe ku ta hasi un tremendo trabou, Kevin Osepa, Gwen Ramon Gustina, Juni Martina, Shanks, òf DJ Shanks, bo tin Anwar, bo tin Josh, Kev ku nos tur konosé. Bo tin komo ku tur hendenan aki a konosé tur. Kev a produsí pa ami e kantika di Mi no ke bo mas, kaminda mi a cover e, at least el a produsí e cover. Nos tur aki a mira otro ora ku nos no ta tin tur lokual nos tin awe. Dus eigenlijk 2019 mi a mira Kev den su studio, mi a mira Josh, mi a mira Josh den su studio, mi a mira Anwar den su studio òf Jules den su studio. Juni mi a mir'é na treinstation, gewoon, gewoon riba chill. Awor ki nos kada un tin un plataforma, anto kere mi, nos no a llega enanan djis paso hende duna nos hende, pero paso nos tur a serka bes, anto yuda otro un kaminda den nos karera. Anto esei mi ta haña great ku e plataforma ki ta duna nos, anto p'esei mi ta haña ku ta na lugá pa mi bisa e nòmbernan aki. Mi no por bisa wak ki tur nan ta, sino tin hopi nòmber mas. Arenska ta mira pa fotografia i pa pelikula. Kere mi tin hopi, tur esnan ku mi no a menshoná nan nòmber ku sa ku mi konosé nan, mi ta spera ku nan sa ku nan nòmber lo wòrdu menshoná den futuro entrevistanan, pero ta importante pa tur ku ta wak e entrevista aki por mira ku tin, por skucha at least, ku tin hopi mas nòmber aparte di solamente Noel nos dilanti. Korekto, si. Noel, danki. Di nada. Pa kompartí ku nos. Bo tin un pida, bo a papia hoy di e kantika ku Kev a yuda bo kuné. Ke mel bo a bisa mi? Mi no ke bo mas. Nan mi pida chikitik asina ki di dje. Mi no ke bo mas, aunke mi sa ku mi no por sin bo. Mi no ke bo mas, aunke tòg mi stima bo. Nos tambe stima bo. Danki, danki Noel. Danki Noel i danki nos hende na kas pa sigui otro programa di Djasabra. Awe nos a sinta ku Noel Gil, Noel Pinedo. Pues san volge, siguié TikTok. Ami ta stima TikTok, pues semper mi ta papia di TikTok, pero e ta riba Tur e plataformanan, Facebook, Instagram, riba tur e ta siguié, anto laga nos duna sosten na nos hóbennan ku ta hasiendo tremendo un trabou den loke ku nan ta hasiendo positivo na Hulanda. Danki i te otro siman.